E polat mane hi hom Sorobe do Tripurattun ecche, mane hi hom goda CADC gan bongibatte ai talloi plan nejeyedi ai de. Te Binoy Chakma. Iben ei restaurant-anot olode first time elo. Chicken curry kaisa hua? Chao na, chao, chao. Hello guys, aja gorong tumi bekkun gom ago. Bal te ecche aro ekkan nuo video loi bekkunore welcome janang mor YouTube channel-ot. Te ecche olode mui first mane hi hom, Sorob aro olode Kamalanagar-ottun Dilip Borat, ekko YouTube channel agede tar. Ene do tar real nangan olode Binoy. Sigun doi mane hi hom ecche mui first time mane hi hom vlog banebatte jangor. Ecche olode ami jebonge olode side-o sindi side-ot ekkan olode cafe agede, Monogor gurinei de. Se cafe-anot jette. Te sene sene mane hi hom ecche mui vlog-o banangor. Sorob dagi more mane hi hom bacche agon, sidu jem mui, te sittun te somare jebonge ai de. Total olode ami sejjon jette ai de. Sorobor ekko somajje age Nunsurittun sibe bile, te se loge mui aro olode Binoy. Total sejjon jette ai de. Ecche tarikko olode 5 tarik January 2023. Mone mone jebar ola jangor ekka ekka tengayo nei. Jai hok, sidu gele te uccho oi obode. Obo sindi je sebonge, ekkan. Acha, to current location an jana de. Sorob dagi du lungi langai hanokkon mane tara idu hoda batta hoi ai. Te ekkunu mane te ekkan ta somajje ghor nai, na gella pola dure tide ghor bai. Actually, Surita Hutto. Oh, oh. Sodor Hutto ai. Oh. Surita. Suritar hi hom, Sodor Hutto ghorot mane hi hom ami beraite hi hom jatte guri te ta hamotte ecche di ai. Se poredi te mane hi hom Dilip Borat, se tomare debo hoyonge se Dilip Borat, sigun sutto mane hi hom berebongoi di ai. Ekkunu ekka ta haman ekkena iye gora ecche di, ses gora ecche, te sidu berai berebogoi, hoda batta hobogoi, se poredi te jebongoi di ai ami. Je sale bai ebaro do. Ekkunu Sorobe je goranot ecche, se goranot lungei, Suritar olode ibe mane hi hom hutto oide ai de. Ei do hanokkon golpo solpo dibong, te ittun te jebongoi di ai. मैं चाहता हूँ, ये है अमर भैया और वो है आकाश अंकल। या आकाश अंकल। हाँ, करेक्ट, वो दोनों जुड़वा भाई है, थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता हूँ, लेकिन कोई बात नहीं। ये Kamalanagar porottun Sorobboi hanokkon sidu berebar ai. Surita hutto bodai do ai de. Te ekkunu mane je restaurant-ot ebar elo, restaurant-ot ebar elo, sot ami lungei. Iben ole restaurant-ano nangan Zorin Restaurant. Amar hintu sajo indi restaurant-anot jebar elo, hintu sindi no jei de. Ecche ami balukko somajje mane hom dega degi olong ki, jemon ete Binoy Chakma, tar do ekko YouTube channel age, Dilip Borat gurinei. Part time, part time YouTuber. Part time noi do bhai. Te, full time noi, somoy pele te gorong mui. Oh, somoy pele te bole gore. Hintu agedi muiyo tar video ni bohut sedung. Tara je hi hom ADFM-ot je hi hom habor subor de manujottun hulo jai, sini nana doronor hi hom tara se haman goron se agedi. Sini mui balokkani video mui hi hom tar seyong. Jo mane ektal jo gom lage. Topic fan hote hain. Topic fan. Oi, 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 jo. Hintu tar YouTube channel-o na, hintu mui jaro ek ole dol bang thik se gurinei, te ekdom unique. Dilip Borat, hintu Dilip Borat mane olode tar video ni jibe sai sibe Borat ai. Sini nana doronor ai de. Te aja gorong gom ago bhai, te hi hom link-an do hamakkai gurinei description-ot di dim. Ekkena doi gurinei check goccho goi, te subscribe guri no tole jodi ekka doi gurinei subscribe guri rage badi ai. Hi nang bhai? Akash. Akash, oh. Te tar olode Suritar sodor hutto ai tumi ayo. Te tar bhei ekko age, dujon olode jama. Huo hi nang hon noi, are pulan lagot hoi olo. Ta nangan olode hi de Omor, oh? Oh, Omor ta nangan. Dujon sengera, sengerani dujon ek dok tara. Tarare hinguri sinotto ekka guri hode. Tara dijon ore? Actually, coincidence oi jai siyen de. Mui jekkene mane na, iye na, sin noi, mui hoda ta nangan Akashe, ta nangan Omor. Oh. Judi single, judi ekjon guri mo mujungot ele noi, confuse oi, hintu dujon mujungot ele je sini parong, Akash Omor guri. Te mane hubon do sino jai tui. Hubon bolte je sinong, ekkan do mane Rekan, rekan tu hoi, mane ta dole tare, tare ekkena samanyo ekkena iye lage de, iye de, iye khushi, mane khushi, iye hojoma bolche, samanyo khushi. Maksan ekkan hoi je, te ekko sini. Ei. Etare ekka degang sale. Ei, tumi dojonore sele no siniba, iye hubo dangor honne. Oi. Sin mon na didole to ekkan hotto obo to. Sob somoi aji bekke sin noi to. Mui no sinong nai. Mui hobor no pang, direct Omor Akash. Omor Akash no dang, Ram Lokkon dang, mui tara. Te ecche aro ekko amar somajje ecche, nuo somajje, ta loi do ecche te sin porisoy obode ai. Ta loi. Te bhai, gom achi? To nangan bhai? Gom nei, te accident oye gelo. Mile lora debe bile, hon hai oi jani accident oye gelo. Oh. Lenge lenge lenge. Oh, lenge lenge berai dia sale ayo. Hi nange bhai to nangan? Aro guri bego bhai. Reken. Oh, te, ei. Lora debe. Jaga huttun de bhai tumi? Huttun de tumi? Oh, no. Oh, accha, accha, Dimagirittun. Accha, thik age. Te hono hi obo so? Ete do te chowmein banei, chowmein no banai hutu. Beef done. Ecche sorobe majon oye ecche. Te umule tenga oye go. Chow honna na makke de? Mui makkong aro honna makke. Tolloi mui obode sale. Oh. Te tui hi makkos ba? Mor aro bana egg roll lo agede, pack guri. Chicken curry aro roti din. Sidikke dibe side, ikko pack. Ikko pack. Thoibe hokke bo bhai? Thoibe hokke bo? Ibe ei restaurant-anot olode first time elungi aide. Ekka guri mane hi hom bachan sumi sene, chicken daban ar gottum bachan do. Bagi sot agede. He? Mui recommend gorong, iyot ebatte sot agede. Oni? Ta to soup-an, to soup-an hinjan ekka taste gor na. To iye bo hinjan, chicken roll do. Muri jaka hom be bana. Muri jaka hom be. Bagi taste-an hinjan? Ar taste-an do amonottun bana poreni. Accha. Ebong tara jinguri diyotte amar mix-ani amar de pare de ai, jemon muris aro sauce de, accha, ekka sodo. Tara panye guri dibak, tor nun muris, tor iye gorana ayo. Honobar judi ele bej muri no dobe, buk pure, buk sure ele leda oi. Te haka, Omor haka, iye sen hi hoide ek joga hotte nai? Local mod. Local. Local. Hakke mattola guribo. Hakke mattola guribo. Ba, bana ami tole noi diyo. Local, ere kende ibene? Ei, tumi no do sale? He? No, mor iye, se baganotte no hangotte. Oh. Henjan. Ai bijum jaya. Sot pigong. Tore do bala handsome lage, gari bo ekdom fresh guri icchoi. Milegun aro dol deba, aro accident no hocche. मैं थोड़ा सा टेस्ट करके देखता हूँ यहाँ का चिकन करी कैसा हुआ। कैसा हुआ भाई? मिर्ची ज़्यादा है? नहीं, हाँ, गरम है इसलिए। गरम है। Chow na, chow, chow. Hi holo de? Te ekkuno ami do ebure lo amar jinissani. Ekkuno olode aro berebongoi ami mane highway jebong, sindi ekkena belan duppe duppe goi ekka belan dol debo mone gorong. Jebongoi de sale, obo highway jebong. Specially Akash akkare, Akash akkare ekko mukto. Oh, accha, accha, oh, bhai. Iye obo, bodoli bekkoi. Bodoli bekkoi. Highway ecche diye na ole hi hom Belan jokkene dubelloi sen sebatte ecchedi, hintu ami gom jaga sade sade togade togade seredi belan goda dubi ta hocche goi. Nole iyottun mane dol gurinei belun de ai de, iyottun dol guri degede ai nole. Te hayo ene ami aro ekko amar CADC-r famous singer lagot toyong mui, ecche te mane hom talloi personally dega ai de. Se agedi odo jo, tare jo sinong, mane hi hom, hobor pang. Akash da, gom acche? Hello. Gom acche? Gom agong, gom agong. Oh. Muiyo huji tare ecche mane hi hom lagot toyong, te ama loge, nole do te gorot puri jaloi ecche hi hom ama loge dagini ene ecche. Nei uyo, gelo goi belan goda duppe goi. Somi pore goi nei, sei no pelong. Te ekkunu hanakkon iyot thebong, 5-10 minute jirabong, te aro jebong goi di ai gorot. Ei vlog-ko ei iyot thum guri dim ai salene. Obo ai, gom thakko tumiyo. Bate ona no hoi obo song. Bekkunotte ekkan huji hobor aro ekkan. E polat mane hi hom Sorobe do Tripurattun ecche, mane hi hom goda CADC gan bongibatte ai talloi plan nejeyedi ai de. Dogobatte Boro Panchuri jebong. Boro Panchurit mane hi hom Sorobatte surprise age. Sittun judi milile malene Thegador jebong, Thegadorottun mane hi hom Boro Panchuri ebong aro Boro Panchurittun indi Parba indi guri Ugdosuri indi gurinei goda CADC gan bongibar amar plan age. Haje sebonge ai pari na no pari mujungedi video-t jo hobor peba.